na imbang garabi itay aming kakabsat. Iti panang celebrar tayo, ito da ito yung inasantuan nga misa, intay kaduan, dagiti kakabsat tayo nga agyaman, para iti napaspas nga panagimbag ni kabsat tayo nga Lorna, ni Dr. Mr. and Mrs. Eusebio Halyorina and family, kasamat nga tayo kararagan, dagiti kararwa ni Ben Chiao, ni Bon Kim, Ken Wilson Sr. Tumakder tayo amin kakabsat. Hintay amin ikanta, ragsakin kapya. Pagyamanan ti Ama, ti ayat ken imbag na. Kinatangsit lipaten ken amin nasakit tinakem. Ni Jesus ti suruten tay amin amay maysa. Intay amin ikanta, ragsaken kapya. Pagyamanan ti Ama, ti ayat ken imbag na. No adda gurang-gura, babawen tay nga umuna. Iten tay ti kapyana, iti may saken maysa. Intay amin ikanta, ragsaken kapya. Pagyamanan ti Ama, ti ayat ken imbag na. Itinagan ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Ti Apo at dakuma kada kayo. Kabsat iti daytoy panangramrambak tayo, ti panawon paylaeng ti Paskwa. Nanamen tayo, ti kaadda ni Apo Hesus iti sibay tayo, ti kaadda ti grasya na, dagiti bendisyon ken tulong na, ti ayat na kada tayo. No ikawes tayo ti puso ni Apo Hesus, daytoy ti pudno a kina Kristiyano, na pudno a panagserbi, awan pilpilyan na a panagserbi, napakumbaba ken managayat. Tapno nga rod maikarita ang makiranot iti daytoy na santuan a misteryo, bigbigan tayo pay dagiti basbasol tayo. Pagbabaw yan tayo ida, yan tangi mamati tayo, ti Diyos manang ngaasi ken managayat. Iti si bababawi anakem kuna tayo, agkon pesarak iti Diyos aman nakabalin amin, ken kada kayumet kakabsat, tasyak nakabasulak, iti panunot sao aramid ken liway ko. Basol ko, basol ko, basol ko unay. Isu ngagpakpakaasiak ken Santa Maria ngagnanayon na Berhen, kadagiti amin nga angheles ken sa santos, ken kada kayumet kakabsat, tay kakaasidak kuma, iti Apo tayo a Diyos. Kaasyan na tayo kumatiman nakabalin a Diyos, kat kalpasan ti pan nakapakawan dagiti basbasol tayo, ipan na tayo iti biyag nga agnanayon. Amen. Mga asika, mga asika, mga asika po. Mga asika, mga asika, mga asika po. Kristo kasyan na pakawanin dakat,
di mo ipalubos, akin ka may sinaan. Mga asika, mga asika, mga asika po. Mga asika, mga asika, mga asika po. Mga asika po. Kumararag tayo. Apo silawam kad dagiti mamatikan ka, ket pas gedam dagiti puso da, babaen tiranyag tagloriam, iti kasta mabigbig da akan kanayon, ti mangisalakan, ket ipaypaysuda, ti mangsalimet-met ken kuana, gapo ken Apo Meso Kristo nga anak mo ket Dios, iso makipagbiag ken makipagarikan ka, iti timpuyog ti Espiritu Santo, Dios nga agnanayon nga awan ti inggana. Amen. Pi may basa na adaw ti una surat ni San Juan. Daytoy ti mensahe ng ngegyo manipod iti damo. Agin nayat tayo. Saan tayong agbalin akas kinkain, a pinaturayan na ti managdakdakes. Ket pinatay na ni Abel akabsat na. Apay pinatay na, agsipod tadakes dagiti aramid ni Cain. Ket nalinteg dagiti aramid ti kabsat na. Isot gapo na, adi kay mas daw kakabsat ko. No, gurain na kayo ti lubong. Ammo tayo a pinanawan tayo ni patay, ket semrek tayo ti biyag. Ammo tayo daytoy, agsipod dayeten tayo, dagiti kakabsat. Ti saan nga gayat, ada paylaeng ken patay. Mamapatay ti siya sinuman agumura ti kabsat na. Ammo yumet at imamapatay, awan ken kuana ti biyag ngagnanayon. Ti pakamuan tayo na niya tayat iso daytoy. Impaay ni Kristo ti biyag na kada tayo. Rebeng tayo met nga rod nga ipaay ti biyag tayo kadagiti kakabsat. Nadaan ti may sa tao, ket makita na nga awanan ti kabsat na, ngem pulos adi mangrik na, kasano ti panagkunana kay ayatan na ti Diyos. Anak ko, saan kumaparparaw-paw ti panagayat tiyo? No diket pudno panagayat, ang mabuyugan iti aramid. Nga rod, iti daytoy pakamuan tayo, ngadda tayo iti pudno. Uray na pabasulen na tayo, ti konsensya tayo, agtalged tayo latta ti sangwanan ti Diyos. Amu tayo ngayon, adakdakkel ti Diyos, gem ti konsensya tayo. Agsipod ta amu amin ti Diyos. When gagayem, no sana tayo pabasulen ti konsensya tayo, at atalged tayo isang wanan ti Diyos. Ti sao ti Apo. Yaman tayo. Kantaan nyo si raragsak ti Apo. Kantaan nyo si raragsak ti Apo, da kayo amin ngagnaed iti daga. Agdaydayaw kayo as iraragsak kenkwana. In kayo iti sangwanan na, abuyugan tinaragsak akanta. Kantaan niyo si raragsak ti Apo. Amwen nyo a Diyos ti Apo, isu tinamarswa kada tayo, ket kukwana tayo. When tattao na tayo, ket datayo ti arban na. Kantaan niyo si raragsak ti Apo. Sumrek kayo anapnuan iti panagyaman iti templo na. Agdaydayaw kayo amapan iti santuaryo na. Agyaman kayo kenkwana, itanokyo tinagan na. Kantaan niyo si raragsak ti Apo. Tanaimbag ti Apo ket agtalinaed ti diagbalbaliw nga ayat na. Agnanayon ti kinapudno na iti amin akapututan. Kantaan niyo si raragsak ti Apo. Alleluia,
aswang. Langit nagkanta, Alleluia. Ti Apo at dakuma kada kayo. Sa kumamikin ka. Ti pannakiwaragawag tinasantuan nga ebanghelyo kasin surat ni San Juan. Gloria ti may paiken ka, wapo. Napanunot ni Jesus ti mapan ijay Galilea, nasarakan na ni Felipe, ket kinunana ken kuana, suruten nak, taga Betsaida ni Felipe, iti ili da Andres ken Pedro, sinapol ni Felipe ni Natanael, nasarakan miti tao asinarita ni Moises iti libro ti Linteg, ken kastamet dagiti propeta kinunana, isu ni Jesus at taga Nazaret nga anak ni Jose. At daayan na imbag at umaod ijay Nazaret, sinaludsod ni Natanael. Umay mo kitain insong bat ni Felipe. Idi makita ni Jesus nga agturong ni Natanael itiyan na, kinunana maipapanken kuana. Adtoy ti pudno at taga Israel, awan ken kuana ti anyaman a kinaulbod. Kasano ti panakaamammom kanyak, sinaludsod ni Natanael. Itay adda ka iti sirok ti kayo nga igos, sakbay nga inayaban na ka ni Felipe, nakita kan, insong bat ni Jesus. Maestro insong bat ni Natanael, sika ti anak ti Diyos, sika ti ari ti Israel. Mamati ka kadiga po ta kinunak, anakita ka iti sirok ti kayo ti nga igos, kinuna ni Jesus. Makitam to dagiti daddadakkel pay abambanag ngem daytoy. Ket kinunana ken kadakwada, ibagak kada kayo ti pudno, makita yun to nga aglukat ti langit, ken dagiti angheles ti Diyos nga umulog iti anak ti tao. Gakabsat ti ebanghelyo ti Apo. Dayaw ti may paiken ka, Kristo. Nembagarabi tayo amin Apo. Diyamono mariri na yo iji ayan nyo ti bias biases dagiti tattao tadda dagiti lugar nga adda bias tay kadakwada adda mo bias da kada tayo nga haantay nga maikat uray no awan ter aramiden na kasla addalat ta madi wenno mayat kalakanyada kasla kamamo dagiti agkaruling. Di ayan mi ka amudan no daytay ada dagiti balay nga haanda nga mapan karkarulingan. Ta adu met ti Christmas tree da, adu met ti Christmas light da, adu met ti kuada ngem hangkay mapan ita apaya handan tumulamang ted imot dagita. Dagiti talaga handa kayat ti nanipod sipod handa nga maiturad ti mapan pagkaruli adda nga rod bias da. Halaga di ko adda bias. Adda mo dayta uri na simple laeng mapantayo apaya na parabor dayta. Kasi kung maadda bias. Ado dagiti biases tayo. Anda pa di jayan mi pay. Gaputa ubbog kam nga rod nagpatinggaan ti kalsada. End of the world haang ka makarwar iji bangir talaga nga agsubli ka. Iji ayan mi. Ta talaga mo di ubbing kami. Duan sala balay tinasimento ti unag ti balay na. Adda may sa bunggalo ken adda mo nga bunggalo tabla mo di aglawlaw da ngem daytay semento di flooring na. Amoy semento. Baka di man maumatan dati bagbagakon. Amin kanyamin usually no daytay pa nagtutudo aglanlan at gisir-sirok mi daytay iniinang ko nga paati umutan may kabil-kabil ti bato nga daytay tapi amoy ti tapi in English. Tapi pagbatay-batay ang agtudong ko rin ayamin nalubo, di dalan mi talaga nga kakaslangi datay depressed nga talaga nga nakakaasi. Awan makitam nga datay talaga nga napipipya. Talaga amat nga kaslano di ko matidimak kalam kasla. Kasano nga danto umungar ana saya at ditoy. Kasano nga danto agbalin nga nasaya at di klase ti pampamilya. No daytay pa nag September anya daya August Septemberan agi igpil ti na kupin asako dagiti babakit apanda agu utang tintula maiyot o kasjay
Napang ka makikuangar, diayan mi ka. Napang ka makibasketball ka. Dagit niya pangabak na dagit. Awang mo basketballan mi kami. Napay kami nga. Awang basketballan mi si may pang ka basketball. Kanya nga ron ka-traveling ka da. Mapokpokaw tabuna. Kanya nga ron ti pangabak dagit. Agsinsidak kamatis. Kunada kala. Jibayas da. Ijay alugar. Ajay. Adda mo dagit. Amuming alugar nga nakakarit, natuturay ti ayan na. Kalaji ko ma. Adda mo dagit ay feeling superior. Naluglugar bias, adadag iti bias tayo iti luglugar. Dapat di jay, diya mo na istoryak kada kayon. Hindi nagsardengak ti high school, after high school, nagsardengak, nagpalongherak, inong tandak, nagpakalbuak. Imay da jay kay asawa ti kasinsin ni amang ka. Wa, si kamang pay latihan nga nagwapong anak ti Andres. Agpay sumad. At nagugwapo mo di kakabsat ka, si kamang pay latihan hanggang nagwapong anak ti Andres. Bayas. Alakas di ko mga dada kuana. Uray ni Apo Jesus, nagkabayas daking kuana. Apa yan ni Natanael kunana. Kunana na napan ngamin ni dati ebanghelyo tayo. Ni Natanael nakita ni Apo Jesus kunana niya. Ket anya naganan suruten nak kunana. Kani Natanael napanmet nya kalugaran da Simon Pedro ken di Simon ken ni Pedro ni naganan ni Felipe di ko napan ken ni Natanael kunana nya nakita kunana kunana ni nasarakan mi ti tao as sinarita ni Moises idilinteg ti baro alinteg kunana kastamot dagiti propeta kinunana isu ni Jesus at taga Nazaret nga anak ni Jose kakunamot ni Natanael sinaludsod na adda aya na imbag at tumaod ti Nazaret ngamin di Nazaret sigon kadagitay nagajakpay napan ngamin no kas ano ti itsura na kasla isumot ati hang superior ko maalugar na ipapaigid ngapaya nga kunana daya adda na saya at nga tumanor kadakwa ijay ko na insongbat na. Adto yung ni anyamot ko na ni Natanael, umay yo kitain ko na dati kanta nga ijay umay mo kitain. Umay mo kitain ko na sumungsungad pa ila ni Natanael. Nagtugaw ka nakita ka di sirok ti igusen. Kaso nung pan nakaamom, tagtugtugaw ka. Nakita kan dahito iti taga-Israel nga awang kinaulbod ti puso na apay dagiti taga-Israel nga feeling superior da handa mabalin niya kita inday jay kuno ti ipanagbiag tayo kakabsat dahito kinabayas kumakanya tayo no pagariyon tayo ti biases kitaan nyo dagiti daddo mga bak nga kanya mamayor kakapitan tinalay nga kapitan kuma dagiti ko usually naggapu dati sa bali a lugar na ikamkamang da taapay, awan bayas, awan amuda, ijay lugar nga bayas. Ngam no tagadjay kan, lumabang ka, amumon no sino dagitay kontrapartido, amumon no dagitay ari-ari ti ayuda, amumon dagitay chismusa nga awam mo maitultulong na ti barangay, amumon dagitay kritik nga sumana o may papanti pa nagturay mo, ngam pulos nga awan inaramid da nga naimbag iji barangay. Kuno dagitay na ikamkamang no daduma, awan pulos bayas na. Han na nga ammo mapaspasamak, di ko mamanlaangan ti termnahan nga bayas. Han na ammot mapaspasamak iso nga, ti panakilangan na pari-parihas. Ngam no tagadjay ka ngaminan, ammo mon. Ammo mo no sino dagitay mangutang, no gamin no, ammo mga ammo ti, ammo, no kay kamkamang mo ka, di ammo nga ti style na ka, nakaam-amo ti rupa na nagsamit, ti dila na nakamay mayat, umutang lagayam. Napaliw mo at danto manan. Ay sus, delikado. Diyay ko nana. Kasjay mo ti agserbikin niya po Diyos. No pagar-aryan tayo ti biases tayo. Ti tunggal maysa kada tayo. Talaga nga narigat. Nangruna no, napasaktan dakan. Nangruna no, pinadas da ka nga inulbuden. Ti ammom ket kapamilya mon, haam gayam. Ti ammom kay bilbilang mo nga napudno nga kabsa mo ta awam mo ti pakadlawam nga madi inton agminar Allah dayay nadabayas mon mangrugin
Likli kamon, haamon nga maipaay ti ayate, nagrigat, kas ti pa nagserbi. Uray matlakan niya tayo, kas di mo laeng. Da kayo. Inya na ganan. Imbaga akon ijay ko ano, umay kay agadurar, umuna nga bulan iti tawen, umuna nga anya na ganan, Biyernes iti bulan ken iti tawen. Umay kayo no adda tarigagay yung agserbi. Amumlatan ada kita awang bibibiyang na. Ngano umay to man agserbin ka kaslapay nay kaslapay amuna amin tilubong. Ngayon di pa nangitid na di biyag na. Awammet. Makitam di kararag. Awammet. Pangkonnotan tay ngamin. Pangalaan tay ngamin, ti pigsa tayo, kinpudno nga panagserbi, agsubli tay latakin ni Apo Jesus. Haamo mabaling nga bukbukudan ti agserbi, once nga binukbukudan ti panagserbi mo, haan nga pudpudno day ta, baka tabagim pa ti serserbiam. Baka di pa nagtadir mo pa dito, no pa nagpakumunyon mo, no pa nagkwam ka, haampay nga ni Apo Diyos ti maidaydayaw. Baka di pa nagserbim ijay sisayaw no ijay baranggayo ka hamagayam nga maitantanok ni Apo Jesus. Baka bahayas mat. Ay tila ikak di kalendaryo Apo ka dagitay la sumupsuporta dagitay haan. Nagdakkel nga bayas dayjay. Black Rosary ka dagitay la nakwati apam mi pag Santo Rosaryoan Apo dagitay laeng agtaytayting nagkuna. Kada kanupay may sa kada kayo nga may sa nga balay ti Rino sa Rosaryuan na. Hanga bayas day jay. Iso nung daddo makakabsat, ay padasen tay man, dahito itata pa nagkararag, iti sangwanan ni Apo Iso, saan lang tinasantuan amisa, ipadas tayo man nga ipaunag, dahi pamati nga dahi tay, Apo Isos, agminar ka kadia, kada kami. Apo Isos, agaran na arka kadi kadagiti tao babaan kada kami ikatum kadi anda iti baybayas mi dalusam kadi atap no napudno di pa nagserserbi haan nga para kada kami lawagam kadi adi panunot no anya di misyon nga kayat mi nga aramiden tapno haan nga maitantanok daytoy kinatao mi di garud ti purpose tayo nga umay agdaydayaw nga binulan. Isogarod nga umay tayo, agkararag. Ngam na 5 minutes nga agdaydaya ko kinapo Diyos, dimpay narugyan ti agkararag. Alos si iseng kan. Naglamag, mabisina ko. Diyos ko, mangangot ko tayo pinaksiwan. Apo, yan ay nagbayag niya po pali. Numabalin la ko, maawan la ko ma-CCTV, aglibas kan. Yung daddo mga ming kakabsat ka, hantay nga maalwadan, ti ammo tayo, nadalos di jay puso, ti ammo tayo, datayo ti anya na ganan, ti ammo tayo, para kin ni Apo Isos, ngam no haan nga nakaramot kin Apo Isos, dahita nga panagserbi, at dabayas mo, no daddo ma, ti berbirukam, di pan nakaitantanok mo. Kadi man tataman ta agadurar tayo, agmisa tayo, kalpasan na agdaydayaw tayo kini Apo Isus, di man tidawaten tayo king kuana, Apo ikan nakam kadi ati nadalos a puso. Apo ikan nakam kadi ati napakumbaba a puso. Apo ikan nakam kadi ati anya naganan napudno a puso, haan nga dagiti pakaitantanukan daytoy no mo. Dayjay kumaati kararagan tayo. Nagmayat kumamot ngala sorry anuhan nga siyak mo lakapangitan ngamin nga anak ti Aurora anak ti Andres no nga agminar mo ni Apo Isus tarupak aga dispensarin nyo kagaputahan nga agminar ni Apo Isus kanya kon da kayo man pagminarin nyo man ni Apo Isus ta rup-rupa yung agserbi gaputawan ti pan nakaikari nangro na ti imatang dagiti Poncio Pilato nga tagad ti parokya. Da kayo man ti mga ramid barbaring dagiti tattao ka adda marinada nga adda ni Apo Isos nga napudno DJ di nadalos DJ puso tayo nga agserbi ditoy. No adda kurkurang ko kumahamat nga adda kurkurang ko da kayo ang tati adda kurkurang na no adda kurang ko nga agserserbi ipadas yuman nga da kayo ti mangilakam di pagkapsutan tapno agarana arlatan ni Apo Isos.
Katikaro na, no, ti pala pampanunutam ka paraking ka. Ano, once nga imbagamon nga nalalaingak ng isuna, awan ni Apo Isusen. Once nga inmulam, iji panunot mo nga siyak ti kasiglatan, natayon, iji mission ni Apo Isusen, sikan ti maitantanok. No, once nga imbagam nga na may mayat kami ng isuda, awan agpukawan ni Apo Isus idta misyonen, nadadaulen. Tingarod daw dawatan tayo ka nadalos nga puso, napakumbaba a puso, agaran haar ko man ni Apo Isus iti lubong tayo. So nganton madamdama daytoy panagadorar tayo, irugi tayo titawan. Hala, nagsiat ko man no maikat amin a biases, nagsiat ko man no madalusan amin nga panunot. Kadagiti naglabas ka pakawanan, irugi ti baro, tabaro nga rod nga tawan. Nairugi ti na pakumbaba na pudno a puso, ta isungorod ti panangirugi, tapno nasaysaya ti lubong tayo. Ngamno ko na tayo ka awam laeng kastama nga kastanan, uwan awam mala isumatlatso, sumalatso, dagiti naturturay kay kasla piling dak isumat lang nga iso. Awanen ati baro nga paniriganan, ayan na dayta namnama, nga kuna tayo nga pangabarwanan. Nalakabsat ikararagan tayo ti parokya tayo. Ikararagan tayo ti pampamilya, dagiti gimong. Kararagan tayo dagiti kakabsat tayo nga narigat nga agpakumbaba. Ikararagan tayo dagiti kakabsat tayo nga nagrigat nga agtadder ti kinapudno. Ikararagan tayo dagiti kakabsat tayo nga ti ammuda ti panagserbi ka pakaitantanukan da akas tao. Ikararagan tayo dagiti managing bubukod nga puso. Tano dadduma ka no addama kinaman naging bubukod hammo nga ammo ti agayat. Hammo ti agayat no man naging bubukod ta puso. Niso nga rod nga nagmayat ng buy-buyaon no dadno maagpalpaliiwag hanak mga nagpaliiw ng palpaliiwag kada kayo ranod balon nagmayat abaw nagdakkel ta tupperware mo naibos talaing mo adu mo di kargam nga dagitay iyawid mo apo medyo nagbukol pa di kalubna kaslamo datay dakdakkel mo di tupperware mo ta apayad adun to iyawid mo ang hanak mga nagpaliiw anya ti sirserbian tay ngamin ni Apo Dios kadagiti tattao na wenno sika. Dagiti nagsisimple abanbanag. Makita ti pay kinadalos ti kararwa. Ket ikararagan tayo dagiti kakabsat tayo ta adu ti marigatan. Adu dagiti may insecure. Adu dagiti may insecure a kakabsat tayo. Nadda sumayaat, han nakayat nga sumayaat ka, apaya iso nangorod ti kamamayatan. Ori laggatil di bukot ko dato bagbagak dito yan. Ala kakabsat, iso nga tata, ala ipapuso tayo man ati agkararag. Urehan nga adoration, nadda tayo miyo adam adoration chapel ijay, umay kay agtugaw. Han nga masapol nga ipisbuk yo, agkarkararagak. Tayamutam. Ipaspasika mo, masika na laing, nalalaing at ti Biblia, no nalalaing ka ti Biblia, ibiyag mo. Nalalaing ang agkararag, iparinam kadakwada nga, dakarkararag ka, babaan ti kinapudno, kinapakumbaba ti puso. Nalagkararag tayo, nagado, ti ma-challenge dito'y lubong tayo, nagado, ti ma-regrigatan. Nakarigatan adijay, ipagarup mo ka parakin ni Apo Isos. Tama gayang bagin ti serserbiam. Masaksaktan ka apaya sumaysaya at di pa nagserbina. Lawan daytan. Narigat. Lagkararag tayo kakabsat. Nangruna kada kayo kunadan kunatayo da kayo nga padak nga mangidada ulo. No da kayo ti nga mismo ko di da pay makita. Ti kaadda ni Kristo. Di pay lalangan-langan nyo kasla nagtipon nga duwa nga demonyo. Kasi saam ka baranggayam ka di kay pay awam pay makapudpud no. Agikat kalatan. Nagmadi. Dagita kakadom ka awam pay pakakitaan da nga na Diyosang ka daytay di pay la pa nagserbi ka awam pay masaya at nga panagkadwa di pay lalangan-langan ka madin. Ala, diya maawatan di jay. Diya maawatan di tao nga kadto magserserbi nga hang kayo nga
At daman pagkonflikan ti ideas, ngamhaan nga dayjay ti mangbiag. Kakas ano mga dayta nga agserserbi kayo, anya serserbian nyo, simbaan. Ala, demonyita kin demonyito mo dagita. Amin pa nagsasauyo, sino nga ti mamati? Sino nga ti maawis tayo? Sino nga ti umay kumapon kada tayo? Kay jay pay laeng ke madin. May sa dayta titulbak na anya dayta, haan nga nakaramot ken Kristo. Dayjay puso adayo ken Kristo. Di puso haan nga kumunkunot ti pigsa ken Kristo. Di puso ti bayas mo nalalai nga kamisoda amin. Dayta nagdakkel ka mali, di pa nagserbi, nagdakkel nga tuok, di pa nagserbi. Lagkararag tayo, barbaring nga nagtrabaho pa iti Espiritu Santo. No hambay makapagtrabaho ti Espiritu Santo, jak amon no sinno tayon. No hambay lagtrabahong Kristo, jak amon no paggapuan tayon, papanan tayon. Sagsagot mi anhanu mo, pagyaman mikin ka managparabor nga ama, awatem pasantuem ida, daytoy tinapay pasantuem kenday tuy arak ngay taidatun miken ka ket sapay la kuma tamay kariday ti padaya apang supapaknit kinadungom o ama daytoy tinapay pasantem kuma kenday tuy arak ngay taidatun miken ka ket sapay la kuma tamay kariday ti padaya apang supapakmit kinadungom o ama. Kumararag tayo kakabsatap no datayo ken dagiti adaton tayo makaayayo kuma iti Dios Ama aman nakabalin amin. Di apo awatin na kumadag ito daton kadagita imam, ket may paye pakay daydayawan, ken pakay gloryaan tinagan na, Ken kastamet na pagimbagan tayo ken ti kadagupan tinasantuan nga iglesia na. Dawaten mi apo tawatem kada si aayat daytoy daton mi tapno dagiti ipaduyak-yak mi asipapasnek babaen ti pammati maawatan mi ti kay papananda babaen ti tulong dagiti nasantuan na sakramentom gapo ken Kristo nga apo mi. Amen. Ti apo adda kuma kada kayo. Basta kumamit ken Itag-ayo dagita puspuso yo. dadanas tagay ti apo. Agyaman tayo iti apo a Dios tayo. May karigit rumbeng. Pudno unay, maikarigat rumbeng, annong migat pakaisalakanan mi ada kami iti amin na tiyempo ken disso agyaman kam ken kaapo na santuan nga ama, man nakabalin katagnanayon a Diyos gapo ken Kristo nga apo mi. Tani Kristo ti misteryo ti Pasko ti pannakayanak na, nagparang akas tao ket makita. No pay kas Diyos saan a makita. Iso nagtao di ti ama ti sakbay ti amin na tiyempo, ngem impas ngay ni Berhen Maria, iti umiso a tiyempo. Pinagkaysa na tinamarswa ken ti parswa tapno iti sidong na pabangunen na dagiti na idasay ket isubli na iti sangalubungan ti kinaimbag na ngain kasigudan ket ayaban na ti tao anapukaw ket iturong na iti nailangitan a pagarian anan sata makipagragsak kami kadagiti amin nga angheles ket kunami. Santo, Santo,
iti Apo, a Dios dagiti amin a parswa, ti langit ken dagan apnoda, iti pakaidayawan. Hosana iti kangatuan, madaydayaw ti umay. Itinagan ti Apo, Hosana iti kangatuan. Pudno na Apo, biig ka akinasanto, kat sika ti gubwayan ti amin akinasanto. Dawatin mi nga rod, ti paay mo ta Espiritum, amang pasanto kadagitoy adaton, tapno pagbalinam kat ti paay mo ida kada kami, abagi kandara ni Apo mi a Heso Kristo. Isu idi sakbay ayawat na asi aayat ti bagina, tapno agtutuok nangala iti tinapay, nagyaman ken ka. Pinispisi na sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana, alaen nyo ket mangan kay amin iti daytoy, tadaytoy iti bagik, iso amayawat to amaipaay kada kayo. Kastamet akal pasanday di panang rabiida nangala iti kalis, nagyaman manenken ka, sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana, alaen nyo ket uminom kay amin iti daytoy, tadaytoy iti kalis ti darat, darat ti baro ken agnanayon atulag, iso ama ibuyat to ama ipaay kada kayo ken kadagiti ado at tao, tapno mapakawan dagiti basbasol, aramidan nyo daytoy apangilaglagip yo kanyak. Ti misteryo ti pammati. Babaen ti krus mo, kinin ka panagungar, inakamin salakan siganan no buti sa ngalubungan. Iti ngarod panangilagip mi ti papatay ken panagungar ni Kristo, idaton mi kan kaapo ti tinapay ti biag, ken ti kalis ti pannakaisalakan. Agyaman kam ken kataimpaay mo ama ikari kami, ngadda ditoy saklang mo, katagserbi kam ken ka. Dawaten mi Apo, tada kami amakirano di ti bagikan dara ni Kristo, pagkaykaysaan na kam kumati Espiritu Santo. Laglagi pam kadapo ti iglesia manay saknap iti sangalubungan, ket parayrayem ti ayat na anadyosan. Laglagi pam met ni Francisco a Santo Papa mi, ni Marlo nga arsobispo mi, dagiti amin nga obispo ken papadi. Laglagi pampay Apo dagiti kakabsat mi apimmusayan asi inanama ti panagungar danto iti sidong takaasim. Awatem kad ida iti sidong taranyag mo apakakitaan daken kay ti rupan-rupa. Dawaten mi Apo tay paay mo met takaasim kada kami. Aramidam kuma amay karikam amin iti agnanayon abiyag. Ket makiranod kam to ken enggasatan na Berhen Maria nga ina ti Dios, ninagasat a Jose nga esposo na, dagiti nagasat nga apostoles ken dagiti amin na sa santo, isuda ang nakapudno ang nagserbi ken kaditoy daga, makikadwa kam to kadmet kadakwada ang mangitantan o ken mangidaydayaw ken ka, gapo ken Heso Kristo nga anak mo. Gapo ken Kristo, si kakaisa ken Kristo, ken iti sidong ni Kristo, iti timpuyog ti Espiritu Santo, iroknoy mi ken ka manakabalin nga Ama, ti amin adayaw ken gloria, iti agnanayon nga awan ti inggana. Amen. Intay umararaw iti Ama, ket lualwan tayo ti kararag nga insuro ni Apo Hesus kada tayo. Amami ngaddat sa dilangit, madaydayaw kumatinagan mo. Tumteng kumati pagariam, matungpal kumatinakim mo diti daga akas sa dilangit. Itdem kadakam taldaw itoy, tikanen mi ti patinayon aldaw. Pakawanem dagiti basol mi, akasmet pamakawan mi. Ti basol dagiti nakabasol kada kami. Di nakamet baybayan nga umanugot ti sulisog. Isalakan na kamket ti dakes. Dawatin mi kan kaapo tay salakan na kami kadagiti amin na pagdaksan mi. Itdem kada si ayat ti kapya kadagiti aldaw mi. Ket babaan ti panulong takaasim kada kami. Kan kanayon kumalaeng, ngay ti basol mailisi kami, ti amin ariribok maikanawa kami,
kabayatan di panangururay mi ti kinagasa tanam namaen mi ken iti yaay Neso Kristo anang isalakan kada kami. Takukwam titoray ti panakabaling kindayaw tagnanayong itintog sarday. O Apo mi a Heso Kristo kinunam kadagiti apostoles mo kapya ti ibatik kada kayo. Kapya ngaggapukan niya tited ko kada kayo. Saan kada dagiti basbasol mitimingmingam no di kat ti pamati ti iglesyam. Kat kas mayan nurot iti pagayatam. Ipaay mo kada si aasi kan kuana ti kapya ken panagkaykaysa si kang agbiag ken agari iti agnanayon nga awan ti inggana. Amen. Ti kapya ti Apo kan kanayon kumangadda kada kayo. Kasta kumamik ken ka? Iti napakumbaba ken managayat naasi a puso napudno a puso ipaay tayo ti kapya iti tunggal maysa kada tayo. Kapya kada kay amin kapya kapya. Kordero ti Diyos sa may kat kadagiti basbasol ti lubong kasyan na kami. Kordero ti Diyos sa may kat kadagiti basbasol ti lubong kasyan na kami. Kordero ti Diyos sa may kat kadagiti basbasol ti lubong itdem kadakam ti kapya. Adtoy ni Apo Jesus ti Kordero ti Diyos sa mangikat kadagiti basbasol ti lubong nagasat tayo anaayaban iti daytoy apadayana. Apo jak may karing o may kakanyak di may salay nga sao mapaimbag tontoy kararwa. Ay nagtasin, di pa nagbiag tayo, napnuan na do, akinagasat, ti sakramento, nakaskas daw, isagot ni Jesus, salwat tayo. Ay nagsamiten, panagkakadwa, agtao ti panagkaykaysa, may ayayam, ti panakidaya, may sa ataraon, pagsasangwan, dayawen ni Jesus, ti sakramento, dayawen amin natatao, dayawen tay a Pilipino, ti panagkaykaysa, ipatig tayo. Dayawen ni Jesus, ti sakramento, dayawen amin natatao, dayawen tay a Pilipino,
di pa nagkaykaysa, ipatig tayo, ay nagpintasin, di pa nagbiag tayo, napnoan na do, akin agasat, di sakramento, nakaskas daw, isagot ni Jesus, salwat tayo, ay nagsamiten, panagkakadwa, agtao ti panagkaykaysa, may ayam, di panakidaya, may sa ataraon, pagsasangwan, dayawin ni Jesus, ti sakramento, dayawin amin at tao, dayawin tay na Pilipino, di pa nagkaykaysa, ipatig tayo. Kumararag tayo. O Diyos, umay ka kada kami, no awaten mi tinainsingpetan, itinainsingpetan dagiti sakramentom, pataudem kad ti bunga da kada kami, iti kasta ti panangawat mi kadakwada, madegdegan ti panakaikarimi, nga umawat tumanen kadagitoy metlaeng a sakramento, gapo ken Apo Meso Kristo nga anak mo ket Diyos, iso magipagbiag ken magipagari ken ka, iti timpuyog ti Espiritu Santo, Diyos ngagnanayon nga awan ti inggana. Amen. Nagparintumang tayo. O salutaris Hostia, Seceli pandisos ilum, Enapeon hostilia, Carobor Petrus ilium, Omitrino Domino, Sensitipae mea gloria, Veritam termino, nobis donet in patria. Amen.
tantum ergo sacramento nomeremur celui et antiquum documentum Noce dat vitui restet fides supplementum sensum defectui genitoque laus et jubilatio salus honor virtus quae sit et benedictio procedenti ab utroque comparsit laudatio. Amen. Amen. Inted mo kadakwada tinaylangitan na tinapay. Nadakin kwa na ti amin na naimas sa nanam. Kumararag tayo. O Diyos nga iti nakakaskas daw nga sakramento, imbatim kadakam di pakalaglagipan mi ti panagtutuok mo, dawatin mi ken kapo, nga ipaim mo kada kami ti panagdaydayaw mi kadagiti nasantuan na misteryo ken ibagi ken daram, tapno maikari kami akan kanayon iti bunga ti panubot mo kada kami, sika nga agbiag ken nagari a Diyos, agraman iti Ama ken ti Espiritu Santo, iti agnanayon nga wantinggana. Amen. Madaydayaw ni Apo Diyos, Madaydayaw ni Apo Dios. madaydayaw tinasantuan anagan na, Madaydayaw tinasantuan anagan na. madaydayaw ni Kristo na paypayso a Diyos ket na paypayso met a tao. Madaydayaw ni Heso Kristo na paypayso a Dios kay napaypaysumet a tao. Madaydayaw tinagan ni Jesus, Madaydayaw tinagan ni Jesus. madaydayaw tinasantuan a puso na, Madaydayaw tinasantuan na puso na. na madaydayaw tinapateg-unay adahara na. Madaydayaw tinapateg-unay adara na. Madaydayaw ni Jesus iti Santissimo Sacramento iti altar. Madaydayaw ni Jesus iti Santissimo Sacramento ti altar. Madaydayaw ti Espiritu Santo amang liwliwa. Madaydayaw ti Espiritu Santo amang liwliwa. Madaydayaw tinaindaklan ngay nati Diyos ni Maria Santissima. Madaydayaw tinaindaklan ngay nati Dios ni Maria Santissima. Madaydayaw tinasantuan ken ti dinamulitan apan nakabukel na.
Maraydayaw tinasantuan ken ti dinamulitan na panakabukel na. Madaydayaw tinagloryaan na panakayuli na sa dilangit. Maraydayaw tinaglorya na panakayuli na sa dilangit. Madaydayaw tinagan ni Maria, Birhen ken ina. Maraydayaw itinagan ni Maria, Birhen ken ina. Madaydayaw ni San Jose anatepel unay nga esposo na. Maraydayaw ni San Jose na tepel unay nga esposo na. Madaydayaw ti Diyos kadagiti angheles ken sa santos na. Maraydayaw ni Diyos kadagiti angheles ken sa santos na. O sakramento a Dios van, hostia na Diyosan, dayaw ken panagyaman, ken kadiag sarday, ken kadiag sarday. O sakramento na santuan, hostia na Diyosan, dayaw ken panagyaman, ken kadiag sarday, ken kadiag sarday. Tuy pusok kita'y dayaw na, idaydayaw na ti Apo, ket agragsak tuy kararwa, gapu ti Diyos sa mangisalakan kanyak. Tanalagip na nga adipen na, ket manipodita awagan dakto anagasat. Tuy pusok idaydayaw na, idaydayaw na ti Apo, ket agragsak tuy kararwa, gapu ti Diyos sa mangisalakan kanya. May palagip ngayon to no bigat Apo, ti regular meeting tayo ti PPCPFC, ken may awis kada tayo amin ti panagatendar tayo Apo, tapadasan tayo nga planuan dagiti aktibidades tayo iti sumarsaro no abulbulan. Ti Apo adda kuma kada kayo. Gusto ko mamit. Bendisyonan na kayo ti man nakabalin a Diyos, ti Ama ken ti Anak ken ti Espiritu Santo. Nalpasen ti nasantuan a misa intayon iti ayat ken kapya ti Apo. Agyaman tay kinagragsak tay ti amin na paraburna, biag nakitinten na taraken amin na, sapay kumata intay amin nagkay sa tisidong na. Amang ibunan na itinay